man malo Yesu Kiriso le ao le kalesia e o whalofa mwhaatalofa atu tātou Pokalame o le inavi ia e mai moa whaafonga mai e po ia si o tātou watunuu ai le ngata o Samoa nei ai whapea fo i le mamalu si o tātou watunuu o lo au mao papa ao i atu nuene mau. O se whapoponga le nei o le tātou Pokalame masani i o sa tasi o mawhai o na tū whatasia le whakasa TV o le whamoemoe au tū i au ngā pesepesenga ma Vivii ingo le atua e whai lea ma waila au au ngā moa nganga o lana whanau whatuatua. Le ato mua atu le tātou Pokalame i le Vivii inga iwa sifuru le lua e whawhetai ai le alofa ma le anga le lei tausi mai o le atua i lo o tau soifua ma se ola whatau waa. O le alangi ina le au whai pese e le whakasa Newlands i te tainga le sunga le whawhiangaina ia la au le panona titi fereti ma le whalitua iwa sifuru le lua le Vivii inga o le atua. To
tu mau le whamaoni o le atua i on tangata, malana whafuanga na whai. O le mea lea ea ai o na Vivii ma whanene ino ia e whaavavau. Vivii ngai wha o le alangina le whai pese, a le whakasani ulini, o lo taitaina e le sunga e whawhiangainga ia maola se Roma ma le whalitua. Ina
vai tau I le tele o whawhitauli. O toftofoina le soifua au auna ma le ola foina mo le atua. A tātou tuu I le atua venga mawhauma ma meo mawhatia ma tinga ina ai tātou. A wai na o yalava e mawai le whire mu moni o malolo ai tātou. Ke tala Yesu, I outou o mai a tea. O outou umo e tinga ina ma mawhatia I a venga. Wa o fo I e malolo ai outou. Pese se lau tolu sulma le lima. O lau nei upu tasi pe I lo maliu Yesu e. Ua tongi ola ai lo se se. Le wha ao lai, ua ousau. Langi ina lau whai pese a le wha kāsā istamaki. O lo taitaina I le sunga le whawhiangainga. Ia e perone ma le whaletua. Yeah.
Iesu a whaatasi mai ia o te while mu. E le tau mate le whaatasi mai o le atua ia te i tātou i aso uma ma taimi uma. Ai mai se le soifua whaonga ina i ana whiau mga luenga. O whia lava e anga iai le kerisiano e iai lava lo nā nganga e tauto o lua ia te i tātou uma. Ina iai umanuia lava singa uma e whia ngai malana whanau whatuatua. Se lau whasu marwhare pese, langi ina e le whakasa weimau te itaina, a le sunga e whawhiangainga ia Centenary au tangawa ia marwhatua.
aso o tātou wola. E ei taimi e whesoa ina ai tātou I mawhitianga o le ola nei. E lofi tuina fo'i tātou I puapua ngā. Ai wana o Yesu lava e maua lo tātou mapusanga. E maua ai lo tātou saolotonga. E maua ai lo tātou while ni mone. E na te whaamangaloina o tātou ang sala I lona lava toto. Na whaamaringi ina mo I tātou. Malona alofa tu noa e si o mia ai I tātou. O le alangi ina e le whaipese le whakasa papakura. E pese se lau ono sfuma le tolu. Le ta inga le sunga le whawhengainga ia fotuanu upule perelini ma le whalitua. Yesu e le alofa mai. O au nau nau ia te oe. A ti ngā au ma o vai vai. Ia e manatu mai.
alofa mai ata le tangata na sala. Upo le te lona ina wala ngona lona sala moni I luma o le atua. Popo lona fatafata ma tautino o ia o le tangata na sala. Ai o le ala leo le wala au le tuspesa I le atua o te fia sala mo ia te ama mea tuai ia au mai le loto fou ia alofa fua mai. Le susunga le whawhiangainga ia rupi le ota ma le whaletua ma le ekalesia I Shirley o le alangina le pese se lautou le suma le wha.
sanga le tātou atunu ai mai se le whanau whātua uma le atua e a matalia tapua ingo le nei aso pa ia o le ali. Si whawhetaia lo nā lo whatele mai au wheangai ei ma lava singa uma o le nā vai aso o tuana i atu. Ma se i talusia whe au mga luenga o le nei vai aso o tātou savalia. Tawalunga atu e whai pese e whakasa Hearts Valley e tātou porkalami o le nei aso. Tai ina le sunga le toe ina ia whaaturi setu ma le wharitua o le pese lua se lau ma leonu. Tawalunga le nā o le tātou porkalame, nā Vivii ai le nei tae au. Tu whātasia ai o Vivii o le atua e langi ai o na Vivii ai le ngata i lea e a watu ai le tāua taulanga osi le atua, ma a watu ai se whi au o le tala le lei, au wāre whaafonga anga Samoa nei, ai le ngata i lea o e umaro mai mua mai benga ta whailangi. O mori fo i le whaafitai le sunga le toe ina, o whaafea ngainga ma au whai pese Filifili o le nei tae au, o whai masui e langi ina Vivii o le atua i tātou porkalame. Manuia le anga atu i tapua ingo le nei asu pa ia o le rii, manuia le anga atu le soifua wala awina i le nei vai asu, manuia le nei asu sa o no Yesu. Amen.